Замислен. Живинеа ко времето ро Мухамед салаллаху алейхи ве селем. Живинеа машкар Абу Бакар, Омар, Осман, Али. Живинеа машкар Мухаџиријата ве Ансарие. Делинеа хајбе, ем делинеа пибе. Делинеа оројбе муасајбе Мухамедеа салаллаху алейхи ве селем. Ем замислен. Шунеа лафјата ро мубареко муј таро Ресуле алейхи ислам вакери оту фулянем фулян. Ало манго Џибрил им известен јама дека Аллахи тано туја задоволно. Им спремиња тујке тан ко џеннети. Сарка осетинето. Сарка осетинето панда пиреу при дујнаја. Панда ти душата ни кото тело. А туке веќе гарантиримео кој бе ко џеннети и маџарелато некој ко џеннети. А џаренато те хурие и маџаритото рахатлако. Ама на живина ко времето ро Ресуле алейхи селам. Ама назначенијата ва дека панлеа менге одрумие шукари пасире, ко тешај пандатари дујнајте заслужина, довел нешто се вепи, дека кова друштво, кова панда ки дујнаја и не обекиме оленге од џеннети. Аллахите засврстињаме. Аллахите кереламен искрена. Те циделаме на дволичност, им те циделаме на кибрлъко. Аллахуме амин. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Аллах есра рахатлак, Аллах есра берекет вел упрото менде, им иншалла то вел управ менде. Хамд Аллах есе субхана ва таала башо свако лесро благодати. Салавати. Салаватем саламе маре мангле пейгамберес, маре мангле хабибес, маре мангле Расулесе Мухаммедесе саллаллаху алейхи ва салам. Авдека дружина мен и кешуже темаја. Тема која паќава дека свако канадинамен ем капучамен па и сили мангеда танко џеннети ке иргумли меда не савишужи бути коте шајто во се вепи телалма попаше џуко џеннети. О Ресуле алейхи селам ко разна прилике бешиндој пире сахабенцар. О џеннети силе буд удара кола правена бе удара постесе ко џеннети. Удара шукари пасе ко џеннети. Удара саборесе ко џеннети. Удара башо шехидие ко џеннети. И силе буд удара кола правјона џеннет ленки. О Ресуле алейхи селам бешела пире сахабенцар, им деше сахабен спомнингален, кото Аллахи таноленцар задоволно, им кото Аллахи субхана ва таала гарантирингаленге од џеннет. Пака вакери ко хадиси, о Аллахи вакери гарантиринга, им вакерга дека Абу Бакар тано ко џеннети. Омери тано ко џеннети. Османи тано ко џеннети. O Ali ibn Abu Talib tano ko џеннети.
Кавакири Ресуле алейхи селам продолжендоа хадиси дека Талха ко дженнети, Зубер ко дженнети, Абдурахман ибн Ауф ко дженнети, Саад ибн Абу Векас, Сейд ибн Зейд и Мубейт ибн Джарар тане ко дженнети. Панда ки дуйнае. Сазова кергюм панда ленгере чекоре пирену припуф а веки тано гарантириме о ленгеро дженнети им легоро кујбе ко дженнети. Наверунава дека ке успина сабе нендарте спомена по несави особина, меѓутем, хајде ти дика саро Ресуле алейхи селам радуин кергја и калема ношен. Джафер ибн Абу Талиб да Хамза ибн Абдул Муталиб. Кавакири Ресули саллаллаху алейхи ве селем диклум е Джафере сарлетинела вакери ко дженнет. Аллаху екбар. Диклум е Джафере сарлетинела ко дженнети. Те вакери не мелеко дуе пакенцар. Ки слично верзе, таро термизи, тој стар таберани, кавакири Ресули алейхи селам којум вакери ко дженнети мадари диклум вакери о Джафере, диклум е Джафере сарлетинела вакери мелеконцар. Сарлетинела е мелеконцар. Е Хамза. Е Хамза диклум ле вакери сарине наслониме вакери ке дженете се постеле. А о Хамза тано како и Мухамед Исра алейхи селам или пенџердо ко ислами сар прво шехиди. Мануш кова дингја арк, мануш кова ракля, мануш кова бранингја Мухамеде саллаллаху алейхи ве селем. Емо Хамза джала шехиди и битка на Ухуд. Има дарита на паруме и молијата не панда ефтаворе сахаби. Панда ки дујнеја оленгета не обекиме. Е Хамза дикале ко дженете сар пашола ке дженете сире постеле, а о Джафер ибн Абу Талиб летинела ко дженети. Летинела е мелеконцар ко дженети сакте вакери катано мелеко. Аргументи дека ко дженети да шете летинел педа. Ако шај од Джафер ибн Абу Талиб сосите на шаја верада, Аллах и те смилунел пе. Амин. Вакири Ресуле алейхи селам ко дженети тано емо Зейд ибн Харис. Кавакири Ресуле алейхи селам којум вакири ко дженети. Им диклум вакири е ке джувля. Диклум е ке джувля. Девица пишнела пет шија. Им пучум вакири касеринјанту или за касе инан. Ој кавакерел и Мухамеде алейхи селам менју вакири башо Зейд ибн Саид. Панда ки дујнаја обеки меленге од дженнет, ем плюс ленгере хурие, а джарена ленге од дженнет. Ла хавле ла куввете илла билlah. Харис ибн Нуан. Кавакири Ресуле алейхи селам којум вакири ко дженнети и шуњум вакири некој сар четинела вакири Кур'ани. Аллаху акбар. Шуњум сар некој четинела вакири Кур'ани. Па почлум и Джибриле. Джибрил, кој тано вакири акава? Авуф одговоринга вакири, а давај тано вакири о Харис ибн Нуан. А о Ресуле алейхи селам кавакирел е баш агар. Е баш агар. О шукари па сокерела, о шукари па им наградинела. А сокерја шукари па о Харис ибн Нуман, најте верујнјан мако вакераватуми. Со е заслужингјате колко дженнет, бута раклапе дија. Бут шукарипа кергја пе дијаки, доброчинство кергја пе дијаки.
никад по гласо на ваздингјал припидај, никад начина јала ко кери лафи. Ој кеда керелајне лафи, не со пути на керелајне чисто, брблинелајнела. Ама никад на ирингјало дуто путите ва керел мена халелюмтут, вакерман ге падај пути, тарилач. Па забележила пек историја, ако шунгја некој аверка ва керел капучели на верен, сумалија ми дајте ва керел. А никад начина јала ни па повторингја, те повторинело лафе, те на понижинела. Имовите на дава кова лично певастеа, парварела не пире дија. Ме даре се да Ресуле алейхиссалам вакерија, о шукарипа вакери анела. Се вепи со раклапе дија. Аллаху акбар. Јектаро начин сате кој ко дженет, тера керолителен. Кој ка доја керело пурипа, пире родителен горо. Мава кере ниуф. Овен милостливо ленца. Сар сојне ола тумен. Сар ем обратинен тумен Аллахе се лафен цар јараб. Смилуин ту промире родителија, сар ола со смилуин гепе, меќе да мене текна. Ако шајне Харис ибн Нуан, сосе те нашти аменда. Која ко дженети шукари пае. Плюс ко дженети четинела Кур'ани, сосе четинела Кур'ани, се кидујне неле бушужо меками, неле бушужо глас. Емо дженетлие шо нена лесе рочити во Кур'ани, ла хавле ва ла кувете ила беле. Сајману шајна кала. Гарантириме од дженети кидујне етано башуек сахаби. Спомнејуне кој некоја дерсија. Шунело Ресуле алейхиссалам ступке, или кој не се каракено најлоне, ступке, клумпе шунелапе, да пушлај Џибриле алейхиссалам кој тано акава, вакерена кавај тано Билали, тиро муезини. Ки Илјаја спомнинела Петаро Азиз Халили, дека ступке лесири ко дженетите не шунде. Емо Билалите но прво муезини кова па на кидујнаја и не лесе гарантириме од дженети. Си слично верзија дека шапки ба шапни ба шунгја о Ресуле алейхиссалам ко мираџи. Па када почнаа Џибриле, значи исто верзијата, но само ке прво верзија, а осолите не веродостојно, ке прво верзија вакерела дека шунгја ступке, а додека ке дојто верзија вакери шунгја шапки ба вакери. Па почнаа Џибриле вакери, која кава со шапконила вакери, да ветано вакеро Билали. Тиро вакери муезини. Ка спомнина, па на неко ворен, кари сима дикава нека се јате биринав кола ка чонтумеге, ко калби мангата чонтумеге. Ебу дахта. Вакеро Ресули алейхиссалам дека Ебу дахта тано ко дженнети. Им гарантири меле се дженнети. Себе писо се керја трговија Аллахеја. Молесите но гарантириме, им панда побут него со динѓа Аллахе се. Аллахе бут повише и ринјале се. Меѓутим, хајде семен, хајде време ти објаснав, на терјола која терјола која верил, меѓутим, таро животот таро сахабија. Хајде дека Сара Ебу Дахта добинја дава дженнети. Интересно случката, не дали сем и семен харе време иншалла кава керала. Јек девио Ресуле алейхиссалам бешела бире сахабенцар. И ушела о Ресуле алейхиссалам те обратинул пе сахабенгете вакерел, којту мендар спремно те делдек заем е Аллахе се.
заем. Родела е Аллах есе. Ако два време муслимани не потреба, баш обарвали па. Значи не чорори па ине. Значи не хајбе пивена ине. Марија па ине ном стопине, војна водинела пе, борбе водинела пе. Значи и Бог барели. Не се сахабе ине барвале, и не сахабе кола уложинге, бут уложинге. Ама кекја прилика ушело Ресуле алейхиссалам те пучеле сахабен, мазело кадар Аллахи. Којто менартано спремно те дел вакери заеме Аллахе, се Аллахи вакери двоструко вакери, па на повише вакери кајри нелтон менке. Као шел, ој будахта ка вакерел, а сој вакери гаранција вакери башо садава. Дејба, зар Аллах родела мендар нешто те уложина, те далеко заем, а сока дел вакери за возврат Аллахи, му Ресули алейхиссалам ка вакерел, дела вакери дженнет. Бизо ниса во двумејне. Бодахта ка вазел по вас и ка вакерел, ја Расулуллах. Ме вакери када вакери комплетно мири плантажа е хурмен царсојта. Ла хауле ва ла куввата илла билlah. Комплетно. Давала вакери, ко заеме Аллахе се давала. Ама овдела ма вакери од дженнет. Овдела то вакери од дженнет. Ем вакери панда побут со туле се динга. Ема сандело Ресул алейхиссалам. Ебу дахта джала кере ти известинал пе ромња ке да лесири ромнита ники плантаже максимен царем кере напес. Очаве. Ебу дахта ка вакел пе ромња ке лева кери ромни икал вакери максиментари плантаже миковенту мендатар. На не веке вакери амаре, акала хурме. Ка вакери или си ромни, замислен, кова е депи. На вакери, ја са равди со вакено ромня, а ту баро муслимани, на. Него вакери, ја, успингјали ти трговија Аллахеја. Успингјали. Вакери лаоја вакери. Успенгјом. Им ка вакерели дај, чавенге, ајде. Икловен вакери, таро урме, тари плантаж. На не веќе каламаре. Забележнела пе, во животот таро сахабе, дека иек таро максимија, чија урма вакери комуј, и почињате хал. Када диклај дај вакери, чија по нај, и микал ја таро муј вакери ја, на не каламаре. Аклай вакери Аллах есир. Ла хавле ва ла куввата илла билlah. Никена сар добинила и нема нушак од дженнети. Те уложинеа да вас ојтуке мило. Те уложинеа да вас ојтуке ко калби. Емпакјанма. Када адавака уложиненле, Аллах иди кјалале. Амазуни, на не тачове. Напротив. А да вака ово се випи, те баракери по имани, те баракерел по берекети, а шајдата ово се випи, башо кујба ко дженнети. Аллах те смилуј нилпе. И оленге, има менге те кереламе нишал таро салихин, таро искрено вернике. И мектаро долата на интересната не. Когато но гарантириме од дженетите, но овере кај бе Неуфел, сарсо вакерио Ресуле алейхиссалам, макерен оружно лафи, таро вери кај бе Неуфел. Со се дикрумне вакери, лесере бавче јек или дуј вакери ко дженети. Кој не овере кај бе Неуфел? А двајта но Амиджа, како тари Хатиджа, или спомнењаваме на два ко претходно серијали када Керела пела фитаро менју Мухамед, када Алло се објава када Алло нели Хатиджа учарѓале, е пало известно време Хатиджа леља ингарѓале ко пиро како. Иако, пази на канакватарно интересно, иако оф и не кога два време најне муслимани, забележнала пе дека не кричанем дека превединела и Библија таро хебрески ко арапски. Превединела
Ама, улемава кена дека обитано прво мануш кова веруинѓа ко посланството на Мухамед алейхи селам. Емовитано прво мануш кова предупредингјале таро непријателија, емовитано прво мануш кова вакега дека јанготути да и не савке пейкамберија. Коте алоленге од Джибрила алоленге, ем и нелем паро живото, живдипа. Ем туда коволто е савко. Ем моделот арулемава кена дека кога два моменти ов прифатињале сиро посланство прифатиња. Има дали се до Ресули салаллаху алейхи ве селем вакерела, дикрум макирно лесар вакери ружно била чолафи. Дикрум вакери ко дженети јек или дуј бавче вакери оле се спремиме. Кириндуј лафе гјарте таро сахабија, шајд не со пули коломе нек серијали таро живото таро сахабија, таро табиини, таро табу табиини, алхамдулилlah сима саде литература која би сакефја би пренесинавајнела то менѓа дава. Меѓутим, акава динитано сабар, о сабар тано јек друмо джико дженети, иншаллах какера сабар. Довај ко Аллахи субхане во тера калом насихате сукерате сарен танко тумаре калбија. Довај ко Аллахи субхане во тера те баракерла маро джандипа. Джандипа кова канела менге хаири, а над джандипа кова канела менге шери. Мојнава Аллахи субхане во тера ту кабулини, тумаро ибаде, тумаро ручи, довај ко Аллахи субхане во тера те наградинела ме са ровсо, джанела најшукар те наградинела. Савиле, sa kalbe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.